Aduh, ada bocil lagi. Ada apa? Ini lagi cari angin. Oh, cari angin. Iya. Kebetulan, Sa. Kebetulan apa? Nih angin. Weh. Kurang ajar lu, dasar bocil gak ada sopan-sopannya. Dasar bocil gak ada akhlak. Oh iya, foto-foto daripada jenuh buat foto profil. Lebih susah sih. Oh, gak sini gak? Ada apa, Paman? Fotoin paman. Duduk dulu. Bisa nggak fotonya? Bisa. Ini fotoin. Sok di sini. Jangan terlalu jauh lah. Biar muka semua. Cekrek. Cekrek belum jaga apa-apa. Cekrek sok atuh. Kayak dulu. Siap? Ya. Udah. Bagus. Nih gaya cuek ya. Ah, si Sarga malah dibawa kabur. Enggak, apa enggak? Malah pantati. Wah, si Arga kasus nih. Kebetulan. Ampun, Paman. Kenapa? Paman itu maling HP, Wan. Oh, maling HP.